Nangli tum kaddo ka wese tame chinita hypo social media ki othek tum anki lapen sar phi sar pua aklim ang phal kaddo ka wese tame karbiang long ara anki chinita hypo lapen arjun long ta hypo bang ke thana lam cha setame halabang so long ki chok chi buson ma labang so lam along le ilitum labang so lam arjan pe labang so channel pen setame chit job tum sina tangte alam arjan le pang chit Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Pini video, mati pini lamarjan halabang so topik na ito. Thumbnail lapen title along get to keteklong bes kami. Chinita hypo. Halabang so topik kateng sinili na ito mapan hak piklar ko. Tangte alamarjan le tangche. Aprang sili tum chathanam lo nang viral ko tha. Viral ko pilo le pudang de viral ko tha le tum chathanam senang viral lagi isi ka chathanga pancho. Lapen viral ko pio hormone le pudang de lagi mission hormone seta Inunda ka hormone seta isi ajak thi hek pen kachet hang abisara lam viral ko pilo viral ke lagi video ke create pen setame la pen ke bang video ke post dun pen tame ajak thi hek pen kachet hang apan ajak thi hek pen ki hit da prang apan si viral la pen kachet hang par pik apan si viral setame viral hormone sonido la soni yang bong setame kachini kenang sot lahelo isi bangke lalo positif viral lapen ke negatif viral isi bangke positif viral lapen ke negatif viral la soni viral ang bong pini ilitum cethanam sina tang telitum positif viral kopilo la bangle cethanam aprang nang positif viral kopilo le punang ke positif viral ke lagi social media long abisara lam video tame mate content creator bang tame YouTube long abisara lam Facebook page along abisara lam lapen ke Instagram along abisara lam mate Twitter along lapen program social media apps along atu along abisara lam video upload penyong si ajak thi hek penyong si labang so video hit da prang no lapen ke abisi hit jet lo liputang te halapan ke positif viral ko pilo liputang te emet hang jung pe abisara lam non kiara timupi mate rumini timupi alang lila puson si alang limet hang a video pen chepondalo lapen amet hang jung ame hang chipaklang pen si alang limuni lapan pachet hang no alang li ke hino lagi claim kali la pot si akim me mana video ka shooting nun pena pose lang likachet ha kupini ka changkudam kali kupini sailang no claim non kali okay bai ka chior kali la pena pot alang likachet hang positif anat akit chopen selang likachet hang apan si positif viral akit chopen kachet hang apan si positif viral la pena ko soni la mate lake isona lamang ke lake negatif viral labang so negatif viral labang chathan tulunang negatif viral kupilo lipudang te abisara lam non kiara timupi alang lipan puson si pa viral tum topik lo meme heno kota halak kaheno na tu ka pa viral apan si negative viral chathanam lonang short guru sonson menang ana tum short guru han page along setame following kilo ma Facebook page along setame alang lika chiplang bang ko son lo osomara tum pen si kaki setame video ko chisolam lapen osomara tum ban si pat raka video si kaponta nali tum langit tame ladak ni screen along pg lahaya somara tum pen lapen ke kiara timupia profile Peacock pen thumbnail long ki bi la puson ki pachet han abisara lam nililadak asapso video clips nang pang kon alang lila puson si ka welcome lo kiara timumpi pan kiara advani kali kiara timumpi. Yes, I'm talking about the one and only Kiara Advani kali Kiara Timumpi. Jola puson setame ilangam lo lipang de nilita labang so video bangke langun lo lang clear lo setame alang li keroji si ka welcome pami mapu kali setame ka sorsar lo ke thek thelo lipurang de chari tha tango ason tha tango mane ki pap bob dun lo mane ki kache thang tang det pita lo puson si alang lipan ka oinai dun lo lapen kache thang tang det pisi alang lipan puson si ka heno ki jong dun lo lapen ke alang li a video ka bonda short along ka bonda pode li lam batang panji la bang so video tana Jula puson si alang li kapondah i video osomara tumpen mane ka chilem i na puson setame mathanon karbiang long aratum ilitum karbiang long ke non si ka charli tum saidila thek setame ilitum ke charli tum setame ladak pen mathanang ko negative viral ke lahelo ipon sini lipudama lipudang ke
kecit hang tang dat pia pot si kecit hang dam de mane kilang nun lapen ke kapa bob tun aphan si negative viral hala ke pa bob tun pena pot kang thur dun luk mane negative anathu ke chok chi anathu ke pachet hang mona aphan si negative viral pusi puja lasi viral ke kupilo le putang de lake viral ke kecit hang aphan cho abisara lam viral ke lake video create lu ajar thi hek pen setame cethang piglo komane ne tum ta share bang do piglo like di bang do piglo anim dok bang do piglo li putang te halake viral pulo te bon setame kal viral pul thi hek pen arleng lam pen cethanam ji li putang te lake cethang pacho positive viral ku pilo li putang te ka kichok pe mi pen kichok akam ki claim pen ka cethang pan ke lake positive viral negative viral ku pilo li putang te kichok ji akam kecit hang pen posi negative viral kicok akam ki claim pen pota kicok ji ke pacit hang fansi negative viral positif lason atum ke chapri tum si ka bonta da chapri tum kumar ma lo putang de akapre kalilo lake sot dudu man si chapri lo lake karbieng long a chapri ta inut ke sot lo la pen tak lason tak tak si chapri tum do piglang chapri tum do piglang la posi ni lila bang so la marjan tan itu lahilo nali tum non video talang ponong lo lahilo chapri lake chapri tum lo lake shot guru followers lo lapen alatum ke shot guru long loksi ke chari do na tum lo lapen shot guru son guru sar mane alang likarbi atuma phan kisi towar ke me ke japon ji akuru sar mal putang de kali alang li ke kaheno na tu si ke japon akuru sar lason atuma phan ke chapri kusi lapen ke lapuson ta ka chapri tum long ka chapri tum lo pi lijang tahu lijang a YouTube channel long ni lilang lo lang ni tumta lang ponta me haladak intro la puson se lang li chipido la pen ke lang li chisikar ta aprang penta la ke just educational purpose pusi lang li educational purpose lang tum lang ponta non ni ka thane ma ke da educational purpose damji labangge isi a point lo lasi nang ning oi dam ya lam mai kali dak bangge lasi this video is just only for educational purpose only. Oh bahai lijang bahai lagi educational purpose kali asap bak la nang li de la pengen nang li matha mate nang brain ta use chatha educational skill use chatha nang li yang si bang apan video bonda dun ji li putang te bang sar ke palam the do nang li tumta nang li ning du ta hai ji ko e me thanga sok chi ro ri aprang bang asok si kak dau jela puson lasi e me thang ke chok chi che jong ji aprang si bang apan si ke chok chi ke chok nang li video ke ni tum lang tang ai ta nang li pan ke lang thor tang ai nang li lu li jang bhai athe nang li ki cheng ka sari ki chok chi ki possibly pura mo pa dung tende educational purpose kali asap so pronunciation ta use chatha ipot ma li punang te educational purpose kali educational purpose Minor cannot be filmed hearing plea abduction of girls under 18 years of age susceptible to wrong influence and wrong decisions in the Madras High Court has said. Lapen ke nang li asabak isi headlines along setame por hi chatha nang li articles ni linang lang no Times of India the Times of India ahok ko tema latum ke news pen ke the ko char diang bong ke setame nang li ke baklang bangela pusong hello under 18 years mate below 18 years atum ke heroin chimanong li lake ladak ilitum karbiang long li jang bhai lake ilitum karbiang long phan kali lake Chennai pancho jo ladak ilitum video nang lang thwa ta nang lo dak minute second na sinang pan ke chop chi nang ngap ki jo lahilo Chennai kula dak tok nang ilitum thek long lo don mari tok ta la sila puson chapri tum ke la puson lo ke chop chi dam ke alang tum ke chi decide silo ponta me video long nang po upload long nang po content create long nang po an ke chet hang nang po an setame bang aphan ke jong nun ke thek pik chapri tum ke la puson ke pachet hang ta amu bang be lam kan je la puson helo chapri tum ke lasi nang li sidame sot guru son mate alson milication ke follow dun derra mission a youtubers apana son choice ra alang lilo lakra nang li sidame ahok a youtubers ke man thegi phale bor igno lasini lila bang sola marjan pen ki arab tim pia phan ethe motivational hisab la pen ki inspiration hisab ni lilang phan la puson alam sini li share ji nang li rumini tim
nangli aje asai setame kemi ata sai nangli tiap ino hereri nangli phan meme hino nung nangke jong tum topik pula dak bertia thake lapela dakar biang long ke paching thor the je phansi kabor I tum ta tulo lapen kar biang long athek kiri lapen ke bang ang long athek kiri tum pensi compare lam li putang ke kar biang long athek kiri ke just vote I pum pensi muni na phan apran ende la anchot lapen muni da phan ke pathi nang ji ko son ma la puson chen kar biang long ake thek kiri ke bon tame eli tum lang nam li putang de areng ke loga tum along cipang cikom piadam lo lipuran ke bang areng ke logo tum ke aket hegi apu pen lapen ke bang areng ke logo tum ke apu tar lok kan chupen sialang tum ke thek ke cepat ke lang nanu lipuran ke ili tum social media long komentor tum ke la star tum mate roasting video ke solam mate roast video ke solam tum ke lo mentor ke ili tum apana japong nang ke pa buk dun ji apana tum ke lake ili tum social media long mentor ke alang itu lasi ili tum ke kaddo ka be setame ili tum kar bihiyan liputang te ili tum ke kapang thul hunangji actor apan punon actress apan punon aning ke parung hunangji aso sike shooting ke theki lason si ili tum or ipiduna tangte ili tum lapuson le por iduna lapen nangli tum labang sola marjan lang konta hala daki pula puson hello inut amunit lapuson si photo edit lo yara tin clip pati lo foto ka edit pe laki si mentor jadi lo setame la an kelang selelo setame kiara timu bi alam sekarang ada memang kan sudah kami nampak dia selamat pun satu telah suatu tangan di sini itu mana pilihan ini namanya nak kebor ya dan suatu tu kayak insan mau alur biar ke insan tapi heran bilangan itu nanti nak apa lah mat ini hal biar normal lah mana nak tanggal nak kebor loh kali bila lah nanti biar biar dan ini nak kebor ya apa ini nakใช้พอการยังไม่ถึงเวลาแต่ว่าเจ้าทางที่เราแต่นี่ต้องเล่นทั้งแต่ว่าสังเกตดูแล้วจะต้องเล่นมาหมดแล้วเป็นทั้งเตรียมเรื่องกับทันไปเดี๋ยวต้องดูเห็นnah anak-anak game bangsa besar ni bangsa besar ni dia kan ni dia tu jo nang litum la thek konong lo alang li kaning ji ke la puson hello je alang li neli panang lang selet ulo example nili panang lang sila ulo setame anu ka prek pala person piten lapen ke alang li ka dia ni bang takali alang li dia te ala person ni aning ki khoben le la person ni panang kuder kana por police tum nang ne bison te la person jerang bi bison te alang li pupi setame alang li aning ki me pensi alang li dia te thang da pupi jo la person aning ki me abang pupan ni pecah nali tum comment section along nang laki chapri ka lilo alang li ke inut mastermind abang philo alang li ke matha apun ke chok bang pilo posi ni pudam ji lasi nang litum setame negative viral apor nang li aprang nang litum setame labang solam arjam sharing non kali li pudang te positive and negative viral alang litum chini ni datu masuk kali menang an ke positive la pen negative viral ka chini ni pena joksi meme hinunu ta upload arelo matha dum chot pen le ilitum upload na matha dum chot pen le ilitum aja setame ilitum la mana lasini li ka doga we pan sedame labang solam arjan pen ka chuningri kang tunga bang kan hello bini litum labang solam arjan pen positive viral la pen negative viral la pen viral kupilo la son thomang mong litum kiara timung pi ajoini pen litum chat halong ke bon sedame menang an armu tum ka chini ne tum topik la pot sinang litum atop ano setame labang solam arjan share ignon anso se ke pachet hangji phan lapen ke labang solam arjan pen viral la puta ka chini ji aphan nang itu labang solam arjan share ka ini video la pon sin ton pon ko no ka to ka we pan same dome thak me kurban tu ka